Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Director na kumanyanga ekero etwani yabugiro seke nandekyo nigo bono chiri chinsa chiri chogosanga naya somulweriga bwetwani yagetembe mwancho mulgereria na okwanire ando siase ombwatete kuruke mambe kiga naki bwakire naki kwabokire ose umunguru okoigorere naki wete omoberole naki kwarorire ebinto byachakire ase eritukeriga osonye turaboka ningi kegere togendete kurara omwancho murigereria nigo chabeire chinsa ikomene chabono mambi nechitageka isano ona isato kirona kwariganirie kigima ase emerobeliyo sieri tukeriga ya Getembe television nigo renenche Matilda Waiwa nande no konyoria na mangi agendete wateka ase ense eyaito ya Kenya buna abono ogusira kwae uyo kabeire o munyakirogo gwekyombekeri ikiobochore ne chimbebe kya IEBC ekero bono family gendete kore naboigo abakenya bagenderete koba na mayanda amanene naboigo nandenga omonyanyimbo oyo mukuru wa sense ya Kenya egati gose oyo regati y'abanyanyimbo bari babete bagutumocha asenseri ya Haiti koenekianga banyarire koenekia omorembaroro oyo mo nanyarete gosiria obogima obwaye naboigo kubwatekana nekirogo kirikia African Union nigubono chinse chinde gose abarai ao bagenderete konya korigereria omurai wense ya Kenya naboigo kitambo kero kiarachi koimokia anene muno ekero bono ekiroge ekyo kitachite ase ense ya Kenya. Karibu sana na kurwa ase ebinyoro tubwate amangana mangi agenderete kero tokonya kwanekia nga obo tutukano amangana yechisegi chechindemero abantu konya kusaba ose abantu kusaba obokonyi kubwate kana amangana amange ayo ubawetera Museme chande menge yo babwatira nete chinga kibune chiga igo na mange agenderete ekero ko kwarigania kegima onyare gosangana into gochaiga ase igitasene ke nande onyo ko bwate ngana ende oragane gutumanya nabo gutumanya wetera se emitandao yeto ya kijamii unaona chinse mochiri cha Facebook Getembe TV, YouTube Getembe TV and FM nande wetera se namba yetere 0726 44 7367 eritari ao naboigo ngai ukwato bwatire kuri mambe yiga naboigo ekerengereri kiago ongereki karibu sana ngochaka na ya bereka wateka nigo bono abanyanyimbo kurwase gitaseni gekerenyo meye county ya Nyamira bono bagenderete gutuka egetambukiro kyo mwarimu monene gose umwarimu monene w'eskuru ya Nyanchonka oyo nyarete imanyakanete kuna Nyanchonka comprehensive oyo nyarete kumoita omworokia oyo mo ase skuru yo nga magega nigo anya kose magega ya keria goteba nigo anyarete konyorwa ase eskuru yo kose goika ase kirasi lituko oria ijuma korengana no mwarimu yo nyarete konyora chingo manainde ora senya gitario gendete konyora bwene nigatebete taramanya gwikira boniga ninki kiagerete omwarimu monene akanyara kwimukia gitambukiro obunekyo naboigo ekairera ere kumotiringa na akoerera ose kumuita senjera erembe goika agamutigira chinkoma chintindi omusakito Paul Kapokara atoigorere no roboti oro ase enjera erengikirano chinsa chabono mambi ngana n'umwarimu yiga Sereta Vincent Onyancha nigo hakwerera ngani garenga semiremo ya yabotambe yakira lituko chingaki aregosome krasi mena koiwa chinkundi kurwase amagegaye asekedianga mwarimu yiga ni gare komo bunebuna ni gachete school kanyorire. It was on a Friday na chete school kinyorira ake sauna about some issues kuri nyumba kero neke school ngaimoki my documents ngasoi class ime ngansa gosomi kingenda to gosomi ngata kuiwa chindwe chikongwira akero na chindwe
alafu ngochikolie ngosanga no head teacher akamanza kong'aka cheki akangurura kuchisiku ngachikotema kwa assist akambwa chinguru akangiro office akaenda akasieka asantiringete kweli ono nyagitarinde onye nabo Onyancha nigairire ng'ambanyo gutwara bombochi bonde bwensi na mwalimu oyo iga igento kolengana munere gwikabono agendrete gukumeria nkentu anya kumana nere gosintu anya kokolaidi ande nere tena chitakonyora akonkurre kurukira simerioka na kongi office na kompeka inse na kontiringo kumia ono iga kirase mumiete nyagitarinde one ndagira kurua ntachete tinikota igoso ngochikori naruka wantima ndigo sangu misitenda omukito bogotema kurigya omwalimu oyo iga munene bwe sukuru yiga asare gosomea Nyanchoka Junior School oyo manyakantebna Dickens Omende nigo taibura matunda nonye nabo nigo murikyo munene bikyombikeria kupet kurwa soro sagiro iga sereta Lewis Nyakweba agende ko bagakugikiria gekora bunekeiga ase aganire kyombikeria kurika abalimi ya Teacher Service Commission witira somoteneria obo Magaki Eric wesoke kirari na kubwatoka orobotirwa bene igoro yegekore keiga. The rules in the teaching fraternity igamanyire amachigo gamanyire kura ya maba konsipi yani umwarimu na akore kyara akore sukuru amachigo gago cover properly ichiko ndiyo riko monene bwe sukuru ende yonse kubwato umwarimu kumwako orwe gusiko kwa kende gyonse ekiagerekera ikire in any other offense a duty yo mwalimu monene no como report to the next supervisor. The next supervisor mbamanyete on what to do ekero mwalimu akore any other else. Vincent says na nyori to school in the morning. Konyorwa ngo you deserve that punishment. Chi punishment ichiro prescribed by the law on how you deal with a teacher who is late. As a union on behalf of the teachers in this county, tutaito condemn the act na kunyoya abayorimu bonsi abanene baba senior school na junior school tadi barimu mbaiko ba disciplined na barabwo wetera ase chindoe na ichitege na kurwa abantu na mwanege ntukia toge kirimo mune union na barimu ngeno mwarimu oyo gakire chindoe bosio yabana agosomya abana togosomya batusigete sana lakini umwakire chindo ichi nyinge busya abana bonege ntuntamanyira ki umwarimu na irane asomya abana abo. We condemn this act. Omwalimu yigasa bono nigagendete ko baga kunyorera obugwene bwa yasinya gitali ya moyo yabanyene imeyo muchiriga oikonge chingaki banyimba kurwasigata senikiriye kerenyo bagende tamono botukigoro yegekore kiga ginko report rigeta senikya obonjete kya Gatembe kuriga imeye county Nyamira eliterane gonkuru kwa Polycarp okara gutigana nayo nekiro obono amang'ana yechindemero agenderete koleta umuchando monene ase orogongo orwagusi nigo bono umusao yomo w'emiaka ya gatwa kurwase kenyoro kya Mwamogesa egotoka eward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South nigo bono ale nekyagochengera magega yokonyora endemero yabo eyo yabete gose yarabe ke gutwara obututukano ase amatuka mange bono kolengana no musao yo nigo ise anyarete gosirio bugima bwae emiaka emenge yaetire nabo igo bakanyara goserwa kurwa asenka yabo kurinde nigo obono litukoregoro anyarete gukwana no morikito ndipo nasanya na koherera buna bono nigo anyorire endemere yo yabo nabo igo kwagachirwa enyomba ase chinsemecho ekiragendrete kuchengira nabo igo koiraneria abanyakenyoro korwa ase chinsemecho nabo igo abarai ao nga mbuya mono na meto na aba kuliore na momento aba achaga kurende natukarachi na kibere kuchwera kondo ko rikunda umusawo yomo w'emiaka yegatwa asireta Danstan Mong'are kurose kenyoro kya Mwamogesa ime ye location ya Kiamwasi kubona bereka wetera amakongo maega yogo kwa waise aiga no na igoretu lakini bono momento kero tato mintakwa
mama takaseru tukaseru ne tore bana babire konyeme asimenyete so mama ona bere so mama myake yonse kurukindo mo mpaka bono nekirega bono yaikeire ngakeiga ntaite kwagacha gaiga inka narajira matuka mange okwana na sokorane onte ibado myaka teraika nonyana bo nigare no mugoko bwa mariga maiga yo mugambi bwense mwijwengo korumukia ilikwenda kinga nere onyorire obomenyo no wegete kende kamware ndengitse nche kwaga onangalyo ndete yote kompata kabuko na se chief akamware nde na bakombwates mbwatira kabako baka twekira stoikire bono takiri beka kanyumbaga enjende nsoeka sengiti mbwa jande ndaswe ase gitambukiro gyokoreta omurembe asenkeywe gatiyo mocho corona sokoro yaje twataka tubikira umwana gisumu kyaye egero umwana ere ne mwana rubuna rumu bona bairanire ko cha story egera banyora ase endimiro yaise kira n'abagambi mwaka utworokereire somwana yagwenta kobera tugetari byaise tugekire birachoki nantwe twagokire n'abagambi kyagera utworokere bana biro muntu manene nategete kuiranaka ona anso abaje uri mubo sukuru chingakiecho nigo bano bagikirie gekora gyokuniriria eamate ase amatejemo sechindo botenko babule bwa marimu pero abayana basirire igokonyora bamura bamwaba abana babatigiri chintakana bagutaka gutubirira abana bari ngati baegwa obuli bwa babamura bamwaba ragatika tuka bane abana bari wacha konyora abandi basirire bagutaya yamba bwati ase bamenyete uyu mino utatageti karo kenda anyore nere na bakubwikaine ko baba ko mono kera bamintu basirire twatakuryana n'ibintu biri byabo kubisyekerera isiko twarubwacha nitomanya na intwe buna mwanya bantu wikatuku yale ko banaye gwakwa utika abana muno yo mina ati bakolera buno gokorera abo bamino yoroje kego chikorolekana igoro chibikana na kinyora bayibori babo kuripoteria igetasini kiao kia Gatembe kuruiga ase kinyoro kia Mwamogesa location ya Kiamwasi egotoka Kitutu Central Ward imeye bunge ya Kitutu chache South iriteria na inkoro kwa Dipon asanya Nerebuya abantu ubanyore obwene bwabo nabo igo gotigana nayo nasense meri yechiseme nigo bono oyore mujumbe bwebunge ya North Mugirango gotoka Imeye County ya Nyamira musike Josh Nyamoko litukore igoro anyarite kwena na ebasi ya abahoro kiwa gocha ase skuru yabamura skuru ya secondary yabamura ya St Francis Gekendo iyo gotoka Imeye bunge yo nabo igo kirarenge ase omoyego yo nigo anyarite kwerera buna mbuya nande wa kambu ya muno gocha se ensemo ya barai bali banyare kwa enganeri iyo kobekwa kwa University ya Nyamira ase chinsemecho nabo igo goteba nerebuya kogendera gosira chisemi ase county yo nabo igo ase omoyego yo ime yeskuru yo ya Gekendo yabamura ya Gekendo nigo siasa enyinge yagendete koba gekoenekiwa aroro mujega onyara ko bagokora wamo no mubunge bwe chinseme chiga cha North Mugirango muskejo wa Shinyamoko uyu bwatuke basi go cha skuru yega skuru asama tukama yaringe no mubaromoke kulende gwetera somo kibo mujumbo yega nige skuru yega ya gendere ko bagego kina somo baroye ngo kine birengo bya masoma sebona abana bari gwetanya chimisano mwaigule atua ya akire naende togosabira especially the principal and the teachers the board of management tubasabira maya kapsa elinda abana baitu bagasomaga banyale goeta banyole chances at the national level elinde na ibarache gutwale meaning asegese ugitu kyo mugusi ndoko basabira nigitambukiro babwatani beskuru igabanyara ko bakogokera ase bagatogirie na kugenderera ku mubuli mujumbo yiga kugendera gusira chisukuru chinde chichie tanaine nenjire ya moyo gokonya obusombi bwa bana na nechinga giche chigosori gose chinga kibako genda kwegera masomo ase chisukuru chinde. We thank you for that. For the first time
we have the school bus we are celebrating today. That bus will help us greatly. That bus will take our students for academic tours, academic programs, and sports. We are a very serious sporting school in this sub-county. We are the best in football, the best in volleyball. Nigentuwego kia guokoboka monega tiaba ibuli awekere na Asaya Igam. Wangu akanga yamono asomo chumbo ito ase ere magenda tokotokorera sensei akojire sukuru eye korwa abana obarenge disaini mpaka abana bono babeire libwe yemo na byogoto atole no mogoko manene toiguete toiruruke rithuko ria rero kulinda sense mujende siasa niko cyanyara ko bacikore mwense asumuske Joash Nyamoko agendere ko bahaga guseme byara bari bagendere ko bakohobinga university koletwa Sorgo Ngoroiga asibiga atogiri gati abarayibanda barusie bina ase bigambero eliwanchira okina gweche semya sokoreto ko university ya Sorgo Ngoroiga rwe county ya Nyamira. So igono batego muskoli ya West Mugirango na barayibons pibanya Mira except abuo pata etego salia nambi ya mono kiara ntu kwa no minister mtu arangelie professor Rukunathan Ogechi tukakaa naye tukasema tutaendelea ku make sure that the university ile kwa Nyamira ya very implemented. Na sinsema ya siasa nigo umujumbo yigagendere ko bagakoboli abagusigo twara obomoa obuborerere barabuwa abanyene kwa nyolere getaliye kanene ko rwa serikali yabigutwara liyogirira nyariko bari kubakonya elio koba amo ne serikali no mwana oli mweigolyo ito okoro gusiye simatiana nera chaligie formula aira nenka abwatera ni abagusibons pi na intwe karato ko gende kare serikali ndio nshekoro isu tonyara ko ikaransa semese lieta ko bamaya bono umugusi in some ways or lose the direction, and that's why we are saying bane karato asangani kiana to asangane to amateri no road kora ko World Bank inchto ikaransa gaiga eline to bwatera ne to bena linya cha to begetamu munyore tenga kiere na itora skochi moto ningana haja igwokoboko amonegati abarayibekere na Asaya Igam. Dali bagai mware gwanja igonga na into to swabwo to igwana nire to swabwo to teranga na into round yeye amogusine royo okorku Fredma batia lakini kego ika 2027 yo mogusito barari Eginko ripoti rigetasini kia uwanjito kia Gatembe kuriga ases kuriga ya St. Francis Gekendo ime ya bunga ya Joash Nyamoko anyarire kurwa okoiraniria igoro yekiganja gose yechibesa chiri chikobwatoka ne kiganja ke gose kurase kiganja gya serikali buchimanyekanete buna CDF ase ebunge yo iganyarete koerera buna chibesa echo nigo chigotumeka sinjira erendonge nabo igo nigabegete bosi amangana yogosira chisemi ase ebunge yo ya North Mugirango ayaiga nigo akoya kwana magiga yo mwana siasa yomo kurwa ase ebunge yo manyekanete buno Muske Isaac Ateve ukwanira engane yu wiki yaita na goteba nigo chibesa chia CDF chigotumika bobe ase chinsemejo na boigo asomo yego yo nigo bono yore omo speaker goso mono gari bwe county ya Nyamira Muske Thaddeus Nyabaro nyarite gukwanira mangana yo bukurumi ekira goteba obukurumi na bwo abire ukwirania county yu magega ke magenderero museketo Fatgad Gisemba no roboti rwa senchera irinyikirano na matuko atano na mbere ahetire egesa umwana siasa korwase bunge ya North Mugirango Muske Isaac Atebe ukwanira ubutumiki obobe bw'ekibesa anene kiria cy'ekipasari inse y'oburayi bwaye mu bunge Muske Joash Nyamoko budanigo obukurumi obonge bwabeire bokwenekiwa obwo bokoremaria amasomo anene korwase abana baria bakorwa chinga kitari kwenyara twabeire emyaka 3 2022 2023 2024 kilo mwaka kitokonyora milioni 300 ochose constituency report ile ya sogete muisondi constituency yetu nero ya machitukoba iyo muiso za Kenya sababu neri ose chibasari chibese chikwende chisukuru chitabwati malieta na ndi chachi ya soko kuruoro chaso imifuko y'abantu
ing'ana yeiga nigo omobunge omuske Joash Nyamoko ayekanire ase chinkuru chinene nagoteba inzi yoborai bwaye nigo abeire gagusira chisemi ase ebunge eyo ebirengo ebinene naigo takunyara kwebwatirania ebikorwa byobosuku bingabuna ebyo byobokurumi meskwere ni umuntu nkwana rora mumura wateb Isaac ono mwara na ki principal chaba parade digaiga ago dana atokwa na tuwa bachi base ndo batwerane kangana bono Vincent yotere na chibe tuwa moyade chikuwa gaje dormitory tula nende tokwera na toja toka otoa kiara ntuna abayibi yani tanya kwegena una na injuna ntene ina nintu ale chibe chiane nda ayabangira ba smart mama usenda onde wensi una intu asenje tuwa kinireta masamba no to wende obara komenya ukutadio gocha Moroche ninguna tora kwa ngende kabire. Hiyo siwezi nikafanya. Kwa anda kongongora sama tanga. Ase omuyega oyoiga bukubatuka ebus ase skuru ya secondary ya St Francis Gekendo egotoka ewodi ya Ekerenyo nigo omonogeri webunge ye kaunti ya Nyamira omusketa Dias Nyabaro akwanira maiso marore obokurumi ore imeye kaunti eyeiga. Auditor General's report egotebanga omugabano ito kiromotienyi abwakana ghost workers aso mwako eta akuruma milioni 751 igone garage ndreta bakakubuta abande gakomenta ghost workers kabere ebintu mbiro twala batabe bisima bikoro kunga floka mheshimiwa mbunge unaelewa hii mtu aetwe chibesa kurwe serikali ya nene chi grant chigo kunye bisima kuikira bono iga gesima nkeyo gia kunyiru no ene kemo na hiyo pesa imeondoka. Ing'ana yeiga yobokurumi Nyamira ni ing'ana boigo yasegwa n'omubunge Nyamoko nagoteba nero esababu enene ekaunti ya Nyamira kogenderera gutigara maiga kimagenderero mumwe msinero bwata asigete musene to bwata asigete mu women rep nero bwata kange misigo tengo wemeke. So that's why sometimes we feel bad. This confusion in Nyamira is by design. Chingaki echecho nigo omonogeri unyamira omusketa Dias Nyabaro oigo akwanira oburai bwebunge ye kaunti ya Nyamira. Impeached person cannot act on behalf of the county assembly for whatsoever. And there is no way an impeachment can be reversed. It can be used to embezzle public funds, but impeachment cannot be reversed. Wakaenda mpaka Central Bank, wakajaribu kubadilisha sahihi mheshimiwa mbunge. Hiyo ndio naomba ukifika pale anti-fraud sukuma, EACC sukuma, CID CI sukuma wakuje hapa. Saa wale watu ambao wanatakiwa kusaini ndio waipe milioni 40 kutoka pale. Tumewamulika. Hingo ripoti ya Getembe kurwaiga ase skuru ya sekondari ya Gekendo yegotoka imeye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirange kaunti ya Nyamira Njefa Tigadi Yesemba. Mwancho morigereria mage amatuka make magega yechidomu ibere chiabamura ime yeskuru ya sekondari ya Nyosia egotoka ime ya Nyaribari chache county ya Kisii koya nigo obonori tukuregoro university ya Kisii yanyarete koena na ogosira uchase skuru eyo ekero yanyarete kubwatoka ime ito ere emerongo 5 nebere uchase skuru eyo ere kone kinga aborokiwa abari banyarete kubwatiranirwa nombo basokano yo gose ebinto byabo byanyarete koya banyarire okonyora ogosirwa ayaiga nigo agocha magega yoyore omo vice chancellor omo professor Nathan Ogechi korwase Kisii University koenekeria skuru eyo ng'ana chikobwatirana nero nabo igo koena nogosira erinde koenekia ng'a aborokiwa abonsi bari banyarete
konyora omochando uyu banyare kwirana ase kirasi kero after mwekwera irinde banyare kugendera gusoma korinde ekiombe kirikyo gukora obutuki gya DCI kiachagite kurigereria engane iyo ekero banyare gukora igikaro ritukure goro ase eskuru iyo no mwalimu monene we skuru iyo nagenete waka mbuya mono na boigo kuboria bonsi bali baranyare koenana ogosira gochiaroro banyare kubwatuka ogosira uko irinde kwene kinga eskuru iyo terigo chikoira na magera kero aboroki bande bagochakurwa ase erusa enke ya half-term. We have been paid a courtesy call by Kisii University, a big delegation headed by Dr. Anyega. This is a response to the fire disaster which the school experienced at this school on the 15th of February 2025, a night when 2 boys' dormitories were burned. All the belongings of the students were destroyed. So today we have received Kisii University, who have donated to this school 70 mattresses, as the professor, that is the Vice Chancellor, had promised. And we are really glad to have this gesture of goodwill. We want to say that Nyosia Secondary School, in spite of this challenge, is a great school, having posted good results in the recent past. Like last year, the school had a mean of 4.7, where 21 out of 130 candidates qualified with C+ and above to join the university. So we are on the trajectory of academic excellence, and we commit ourselves to achieving that. I'm here to bring his promise. He promised that he will support this school when they were here with the CS for Education, Dr. Migos Ogamba. And we are here as a team to fulfill the promise he made. We have brought 70 mattresses, and we hope that will go a long way, because the learners in that dormitory will need to start. And looking around, the learners who come to this school do not necessarily have the resources. We are saying that we have to support the parents and the school to make sure that they achieve the academic dream that they have. In another forum, I want to say, as the university, we are concerned because Nyosia Mixed is also a catchment of our university. We get graduates from there, and since they are coming there, we want them to be very well prepared without losing a lot of time. They can settle in and prepare for the end-year exams. And on behalf of the university, we want to say, may this school prosper, may you recover quickly. Nekiro bono aboroki wange basoire ase erusa ya half-term nigo bono abarundi a Kigali cha matatu banyarire kuborirwa babe maiso nabo igo gokeya speed ase chipara ayega nigo akubwatekana na balie kose egitambo kero kya balie ase chipara banyare tosanga ekerengereri kyabo negetasini kiga kyagetembe kurwase omochi o Nairobi nabo igo koenekerianga aboroki wekero bali ase chinga babonete korendwa na boigo kubaboria bonsi bali bagoso ase chipara banyare koenekia buna banyare korenda amagema yabo na bali bonsi bali aroro musakito Pius Okemo na nyare tugukwana na igati ya bali bagendere tugutumika chipara na boigo kosanga na barabu tokoraga yango Syrian Asia matatu andre rotoro tinga biashara ndiribo mono biashara mbia birake kwa marokaya nitete batenga Kenya itore ndoranga ki Petro Achimeti ndebo muna abana bakwanda chimita yodi Kigali chikomyoka saidi muno akindi nengo tevinga abagendi baito banyara ko bakugenda Kigali ngorongora egera banyara gusabisa abana bayendenga boniga igendo kirangeri nyanki amatuka yande nabo tukuburia abantu abanena tukubona kama kawaida lakini ili tukubuna ya lero ili tukabana bako ili tukabana bako ni skuru ili tukabana bako ni skuru ligori ligote njanya kubaliri ona tukumyo kitibeza nyo kitibeza mbia nandi urenda abana bo mungu to batuma iguru mapembe ubaira ngora ngora bune bwenete ekire kia gonya saya na bako bekire to konyora lituri ale
igoto bana haraka yo kumyokia abantu okora accident. Mwancho murigeria gutigana nayo ni gati yare are ime ya siasa nigo oyore mokonyi bomurai bwense Mosike Kithure Kindiki agendereire kwigirira serikali ya Kenya Kwanza nekira goteba negenderete gotema gukora emirimo nabo igo guikerania aria ayanyarite kuria ira guchase abakenya nabo igo kiragendete kuboria bonsi bali babiri bakoyiragie byara banyare kwa serikali chingaki chinyororo enyare guikerania emirimo berio ya boroboti oro asembeo. And so therefore we are very, very proud as a nation going forward. And we keep on improving that. We cannot fight with technology. It's about time. And Kenya actually has been cited as the #1 country in Africa where we are actually using, we are not using cash. 65% of us every day do not use cash. I'm sure even those of you who are, watching me, it's as long since maybe you had a lot of notes in your pocket, because we are now using that, and a cashless society. And it's very, very efficient, very convenient. We are the home of M-Pesa, so therefore we must also lead by the example. And we would actually want to have as many, government services going forward this way. That's why we have 60 e-citizen, over 21,000, government services. And if revenue has actually gone very, very fast, going forward. So Usabo kwa vero mwancho omwarigereria oyo nigare omonogeri bwa serikali Mosike Isaac Mwaura kirari gukwanira chibesa chiobogotu nabo igo unakonye nakumanyirie omukonyi bomurai wense nagendete gukwanira obukoleri bwa serikali ya Kenya Kwanza nekira goteba negenderete gotema gukora emirimo. Huyo mnaita Tolwa, ni Tolwa si Tolwa? Tuko pale na mheshimiwa Tandaza Sawa ambao mnaita Chikozi Kizima. Mungetaka tuendelee kuwa na umoja, tukae ndani ya serikali hii ya William Ruto na Salim Mvurya na Mama Achani na mheshimiwa Tandaza. Wangapi wanasema tukae pamoja? Ruto Tolwa si Tolwa? Ruto Tolwa si Tolwa? Achani Tolwa si Tolwa? Na Mvurya je? Tandaza je? Mkongani je? Na mimi je? Ni kwamba hili taifa letu lisonge mbele tukiwa pamoja kama ndugu na dada. Ni lazima tujenge umoja wa kitaifa na tuachane na maneno ya ukabila na ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kila aina. Na mimi nataka kuwauliza kama mnaunga azma ya rais kuunganisha taifa la Kenya. Mnaunga mkono? Mungetaka Kenya iwe moja pasipo ubaguzi. Tusibaguane sisi wenyewe kwa wenyewe. Dini mbalimbali, makabila mbalimbali, jinsia tofauti, tuwe watu wa moja, taifa moja, nchi moja, na tukiwa hivyo Mwenyezi Mungu atabariki nchi yetu. Mwancho mwarigereria na sekurwa ikiombe na kurwa ikiombe ikerikia obochori ne chimbibe kia IEBC oyore omwabisa ase ikiombe kyo omanyekanete buna Mosike Obadia Keitani iga anyarire gukwanira obochori bore bose kiratebire nigo ikiombe kyo kia IEBC kiraga ni bilioni goika 50 nomo elio kwanekia gusigoikirania obochori bo mwaka wechiru bubere 2025 nebere gose obochori obonene bore bose bo mwaka 2027 kago kwana ali tukoria igoro digo anyalete goteba ayo nabo igo goteba nga chibese icho nacho chiraganirigwe icho chire 61.7 billion nacho chiraganirigwe elio kwanekia nga obochori obo banyare gokorekana asinchira engikera no korende nigago kwana yaiga ekero chinsemo ange 14 chitaranyara gukora amangana aria manyekanete gusobochori buri bwe manyekanete buna obwa by election kubwatekana no gusiria bari babete bagochorwa ase birogo nabo igo utwara obotutukano ase ebirogo ebyo nabande kurwa ase ebirogo ebyo nakoswa ase serikali protects to register 5.7 million more voters
to have a total of 28 billion and conduct the 2017 general elections. List of proposed projects and respective expenditure allocation. The Commission has no development project for the year 24-25. However, it proposes to implement the Uchaguzi Center project and construction of county warehouses in the medium term as reflected in Annex 2. H. The implementation status of Cabinet resolution on reforming state corporations aimed at addressing operation and financial inefficiencies, enhance service delivery, and reduce dependence on exchequer. The Commission does not have a Cabinet resolution on that effect. Request to the committee. The Commission requests this committee to note the submission, support in allocation of adequate resources. Number 3, we need a front-loading to 25-26 to facilitate preparation of the general election and implementation of the constitutional mandate. Mwancho murigiria ayona yana mangi na poko yanyora wetera ase app ya Getembe kusema nyakana tuna Getembe app elinde kugendera kumanya nara lya genderete ase ense ugotigana anayo nigo ngukwira neliambia mono nande nekira ngukubolianga ayo naro aringe asense meri ya tekire ndochenga mbaraiga banyale kuboka ananchi buna Rogers Nyariki korwa Amsterdam Teresa Kemunto agoteba korwa Karatina bwakire Matilda bwakire buya Jeria Keruba agoteba bwakire buya korwa Ngumbu Manama Bahrain Kingdom weka nka Kisii County Christopher Tandi agotanga bwakire buya korwa Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kerubo na bana Sheila Matiangi na Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga pamoja bia mono sana omobisa munda omusubati omonene agoteba abonyunyu enguba Salams Club pamoja. Solomon Nyamongo agoteba watching you live korwa chinse mochiria chia Ruiru. Onsarigo Edwin Machabe agoteba korwa Eskimu Chepngombe Borabu Nyamira County no areimi 04 Obaga agoteba Joshua tuning in from Nyaisa Manga Kitutu Masaba constituency na Lydia Nyaboke Caleb Vundi na Sibia Obocha. Mbia mana sana na endochinga abaiga korwa ase bagotaba bakwirukanga timu Kerera no bare ase omorobere. Mbia mana sana kendra kusanga na intwe na boigo kenda kutoma chi ujumbe chao chase namba yetu yesimi na boigo chinsemo chiria cha Facebook na YouTube ase tore AM ase AM omancho morgeria ngo kumanyanga ntaragenda se omutimo komoke litukoria rero tochotwara omugenega se studio turanyare gukwanira amangana yobo chenu kose ngaki amangana ya maroire mbali litukoria rero kero tukumurikira oburoire eboli boko bwatekana ninchira ya mache gose bladder infections igo litukoria rero ntonyare kurigereria ase omubiro bw'omuntu enchira eria mache agweta ngaki emichande kuchi yabaroro nandi maroire ki akonyara gukuna asayo nandi njira ki akonyara akobweniwa akiwe kachinsa ibere ntoche konyara koba tuchikonyara gusanga naye asinjira iri ingikirano kigimanane nataka gukunyoria nga ekero togenderete kurigereria amarire ekero rero ritukoria Jumatano matuko amagega nataka kora kunyoria nga enchira nere abantu ekero batabwate chinyagitari batabwate amarioga yega yekerero umuntu kugenda kwagora korwa ase nonye chief pharmacy nigo bono abantu baringe gutumika buna bono emete yoro sana yo yamanyekanete buna habo medicine eyo kwara konyoranga emete nere wikira nonya tukaboniga emete nere abagusi bamanyete nga emete yeke gusi bakogenda abatu abarosi amaliogo eyende yasonyonto eyende yasambwa masaro kwanyore yende nere ekoyekwa yanyara gukonya omote buna bono omugaka huyo manyekanete mono ase chinsemo chinyingi ase nsengima nigo ore oibwe ngenjo ase omubere gose ase gukonya amaroire nabo igo ntwabate buna bono kurwa ase etugo ebimo mbirororo gose ebintu mbiro bikorwa ase etugo nabo igo nonye eminyama yorusana bigokonya kubwene gose animal products nchire chikokonya ko omuntu onyara kubwena buna bono
igetinya ngoigore nga nonye igetinya kiangoko kiarwaria gose imburu iriki na nandi ntubwate buna bono amagenande gose mineral stones na boigo amaraba ayo gukonya kubwenia gose gukura amang'ana mechando ase omubere konyora nga elira bandi rororo gose eligena ndirororo mwancho murigereria konyora nga umugusi nonye nera manyete nga ligena liga kero kendo muntu akuritumeka ngokonya riro mubere asinjira eyemo gose eyende nane ntobata mang'ana bono ugosabirwa kero muntu abwate emechando gose ebintu buna ebing'wanso omuntu onyara gukorerwa erinde omuchando abwate ori ukogendete kumuretera obokong'u ase omubere oye kwanyora onyarire koera nande ntobota mang'ana buna bono massage na manual therapies okonyora omuntu nga okong'urwa kwang'urwa na amache kwang'urwa na emetegete erinde kwanyara akoba abuya na ekyo mwerio ekyo ndanyare gukonyoria nkiringa nokorigereria amang'ana yechindagera nchiroro kero okorigereria ose chikoriwa chikomenta amanyinga chindagera nchiro kero omuntu akori chigokonya emechando gete ase omubere na ndayega ekerore n'abantu abakoro gose n'abantu bari bamanyete nonye nekegusi nabo bakogokonya kwamanyanga ekero gwachire no nyase nyagitari ngotumwore kwatebe ngagenda ori amasosa agenda ori chinsaga agenda ori ngenigete gose agenda ori nonye cabbage erinde enyare kogokonya kali amatunda amange erinde anyare kogokonya ase omubirogo kugenda ase mokomoke erinde tuchikorana nere samiyenda tunyare kurigereria chigazeti chiarero korinde kendera kolika ujumbe yago ochege ase studio erinde omanye tunyare koba asi gose tunyare koba amo asinjira ere enyikirano kegima Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege Getemba Television ekeunga kiamamogusi. Getemba Television ekeunga kiamamogusi. Aye, nkuri yule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigipige nkwegeli abali boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli ya C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D3 ase chigali cha matatu amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ye driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batali kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi Keroka Sondu Isebania Lolgorion Keanja Suneka na Ntibaru asamange na bukubakira esini ase chinamba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 0101098181 RS Modern Driving ase obogendia obuya. Getemba Television ekeunga kiamamogusi. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyake gima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi chiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona morira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito
aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwene boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria igongoro kumera ni kwambuka one gento na rotege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare kunyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono kunyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor Pirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo asamange naboko bakirisi migwetira sinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenia. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Bose na buku gura decoder yuka asachi shilingi edwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Onyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchu Bosongo. Asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku life got better. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwatemerega gose nuganetemerega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chintingu cyukugora gose go komboya tarera Buffertents. Buffertents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebunemerega yawe yaikaranire boronge mbabwate birogo byo go komboya naende ngokora bare decorations asemerega yonsi Boigo nkorosia bale bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosia bale CNC decorations ase bintu au buna kubutora chi black sheet korosia merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase barero chege sonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Maragoba. Asamange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755777. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe ga yaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga
kogokonya pita hata ntatuminyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrovet Enokem Agrovet Enokem Agrovet Limited. Enokem Agrovet straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama liogo konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bano no mogondo ligeli toko gendo ko no na maliogo yoko siye kenyambi iga right and direct mogondo ko very clear. Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrovet egotir na kerege ntoke ko rukio pole mitata amangana je chingo ko gotuka Enokem amangana je chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buno rio motoka na Nyamira gali chogo no motoka tira Nyamira nsa Kisi town chogo esikati ki aje bono konyora Enokem Agrovet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amaguta seli mapema nchirinditiyo aye korai gasi beng'ombe yo chiko chango kobe mapema si beng'ombe. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka ase nsamo cha living room mbabwata chi throw pillows echo chire chichingenjo au nabwo ne chikala au mbabwata recliner sofa sets echo raunchura ne buno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echo chire chechi 7 seater nabwo ne chechi 6 seater echo chire chechi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejura tumeke asoko beke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korua asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na bwigo nechi 8 seater na bwigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub nigo bwato mu rubyo olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mu cyobosongo ase barayasunika migori otarayikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye ose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iri gatigati wekali guri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyo erangene eduka ya Safaricom
Mwigo ngutuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera ase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gidimba Television ekeunga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science, Rebel Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tvc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Gidimba Television ekeunga kiamamogusi. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigech emerunge tato asama mabati aliaje chigeche merongibere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo busongo eyerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere singwetera ase namba chabo 0111161500
00. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gidimba Television ekeonga kiamamugusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu mwancho mwaligireria na gazeti chiri tukoria rero ekera ongorigireria ya nipate gazeti ya The Standard, gazeti ya Taifa Leo, gazeti ya People Daily ntobwate kera otore nere Samiyenda ase studio nakibwakire ngwakire bya sana nchimbwate gazeti ya Daily Nation na mange agendrete kuri ndi tutara kuna gazeti chiga Sam senje chikorigereri Kenya ngima amangana narali binyoro aramboka sana kuri una jinsi amachiri chekerenyo mwalimu munene mugetaga twanga akatito romo mwalimu okasomia se skuru yae koranga na bakaro mwalimu wanjete discipline sana lakini discipline baka staff. That's where we draw the lines. In Sagoteva, actually, it is very wrong in the first place. Whether mwalimu inagosete, osete, taribija. Number one, gamuitete amuchagrete asabana barigoro. Abana agosome. You sing. Wana bokwe bolinga, no na abana mbasiku mwalimu igose bakoranga. Maybe negen to get it's very bad. Actually, that's why I'm saying in future we need to look at enchiromon to when to behave in your workplace. You might at school. We discipline your montor over 18 years. And what she work no mushara. No one moke. And the boss you have junior by. And the boss you have you can tell it is really embarrassing. Before to ikenga gusina was to stagwas it is very bad. Sikitu mzuri nayo. Kuno ko embarrass yo monto. And okay. No monto. Mbia mono family. Karati. Mbia mono to tiga bono. Mbia mono ye kwa muitire. To an extent yo okora nyagitari monto musacha. It is really bad. According to me negen take besa. Yeah. It's punishment chini njiri ko banga. Njiri ukorengereri ari chiburi akubura ekiagera nonye yari kubanga no muntu ogosite gusitute bene batare kuba mwalimu inchira kiura achira umuntu na guchaka kumwaka chindu cyakuru umugongo na yune punishment yokomo it is beyond that no na wanafunzi squeeze I think if we contribute gete bikarakano I don't know sembros bado nonye ko biri bya wanafunzi mbiriko ba biroro inchira bune yo never totebenga someone has a father na mamu na maybe ni wife no ere maybe a wife ya go sinkora go sabali so do you come asaba na bale go you start chise no mogoro ande abangora abakire ase chinka chinyinge okonyera ngo muntu ago discipline obosio obwa abantu bari atenenerete
iyo tariko ba maskani kyagira kerore buna no muntu monene nchiririo gotema go address issues enchiro gotema kugaya na mangana enchiro uraga ni okorero ese njo nonye na ekeroro mukubwa no bwate nane bado abantu bagutendenerete imagine samu bo ke kero kendo nga kwanyorero mochando gose kwa korire limo chononye na igase station ya Getembe onyorenga omukubwa gochire sam ati tuko gwakachinda ati ati tuko kwembura borose nga yino punishment ya okwa Nchera ibicha kiyoro cherabe. Ibicha inembe, I mean ibicha inembe. So I think people should have mechanism you handle issues. Na ande chitinga geritinga gosokorwana gosichiseji necessarily means na erenchira yokora solve issues. And especially as umuntu monene. Njibona issue ni taribo berende. Nkwara kumotigarende na muira go chobisi alirende. Maybe the sukari yatira wakora but hande jire tabinera abantu banalite okonyora abantu babugati chisei okay even the people from outside batangaki yaya oina bare no naye otake tukukore gintu nga simply because na bole no terrible. When you are with people, you have to conduct yourself in a manner. Whether nabore, whether nigga keno kerebo. Yes. Ngabono te kumbwa de shatinga. Ngabono ngora bwatanda abandi chisha. Ngana bale. Aru motindi na to borobo nenesa. I mean, we can't go to that direction. We are human. Kero monta bere na bale. Kero to borobo Ne taba tiango tebe. Ne taba monto gukwana. Neba no monto lenga kero monto na bwa to boro. If we wake up kero monta expose borubuga then it means tuachira umuntu wako mocha como kongonda yeah we have we bear each other ntoliba ya twansi we bear each other tatabanga yae we don't want to go this direction so etabia ya bantu babuga tigante ba live on TV yanga ngana bonde okotebanga ya romotindi ngaro motindi so do we feel kabo motindi enchireri ngaki aiga kwagosire tuteberani ogotindia kero kokoro monta asiri chiko tari ogotindia kwanyora kwa borira masikani wa chagre koroki abantu umuntu metako irana na bobe akorengereri nande okonyora ngabara imbali nonye chia visiti nyinge babwate obochaigete okonyora amanyete ngamuntu gete amubegete kirasikiae amanyete njira ko address go sere kira gwato muchando njira ko address issues chae eteri bune njira ko ligireria abantu bande kwanyora ngano naroro rekera akorire nonyeri mocho era gotogonye ruguru naroro rekera agosire akwenda ikaransigu ko bolinga oburayo boige ekira abantu umuko okonyora ngano ganeti ko bomurai mbintu kyo bwenente kwegionye to kwegerenchera orangara kwikaransi abantu how you handle your co-workers how you handle maybe those balance ya ngakyo bantu because we are all human ndobwate emotions ndobwate we have our families if you embarrass us abantu babwate nka issues chimbe obororo abantu babwate obororo lakini uno mwalimu oyera whether no boromati that's why we have said this syndrome of ngana bonde ngo ngabona otete kwa abantu chindati bona otete kutura abantu amatanga because na bole going to na totebenga bono ayo koba intimidated I want na bore destined koba intimidated taro yani bona ayo oro because yera na bale igobona na baro correct ego ikeranga ekero monta gwate chinguru na namanyite ngonde ta yo como control bagoika ababa n'abantu batari kubwatia amachiko mono sinja amanyite nga kero kinini nkore umuntu yega takwenyara asite yara absekongira hande kiningi yara kore lakini no gukonyoria nga oburayi ekero boko ba injira buneyo mbori gochibwa oburayi re no nyomonto are mbori ko ba injira ngiya nande kero umuntu gotumeka obororo ase ebintu biri okora obororo kwigwanga nkosali bore binge sure kero umuntu agechigu namangana amanga ko baigo toriki chinjira chinyinge chokonyara ko handle issues nande ngana yende yarengaiga ase chitage kaibere koro kenyoro kia mwamogesa aiga ki tutu central ward
umwana oyo nga obeire nigare abwate ng'ina ise gasirete kuri ndibo kanyara guseri gukuru asenke iyo otatiga bono ndoche nga nanyarete gusanga nabwato ogochenga ekero endimiro yabo yera nitigwe nabo igo gose banjire tukuira na gocha sobo nande agakonyo kogacha no nyumba kero kwari kuri iri musayo nchirare gukwana gakorera na gocho kwe buri na ninki bono nande gusimpa kaririri the issue of Chindemero tarigento kegen mangana yutari magani ase county ya Kisii whether ni Nyamira ana nsirenda totebenga the issue of amaremo nairo especially kero okonyoranga we have a family yabwate umugaka agasira once umusubati oria tigaire nabaranyore a very hostile reception kurwase bamurabamu abo no mugakoe gose even the family yo Kenyan extended family gose nonye kurwa ase totebenga no na baibuli. So for me, let me say just generally apart from oyo onyoreta at least in the mirror na very ready and sometimes people do call from Ebinyoro. Yeah. And they're telling you, Sam Gaki, Nkonye Gana, Kumbate, Gamachandiri, Gana, Yendemiro. Take saying, take Korega. So I have no maybe that authority to do that. But I've had and again taking care of issues. You know, let me tell you, even if we accumulate land in whichever the manner, but at the end of the day, kiro muntu naganete land yiga onyo muswati umusacho okure by whatever chire let us give a family a easy way at least bamoni nabwata bana maybe hawe tabwata bana onyo bwato muswati naro onyo okukaro make maybe whatever it's okay lakini rende the tendency of konya kuchanda e family yarengo basetru bamanyirenga bono ga iga story iga nonka baseri gwo kwanyana na ichinyomba chiatawe bono bunore iga gali ya story totebenga ochimuntu achaka gotenga bono Matilda matega buri mubumburi bwenu where do you start from eko bakongo nande ntwatwara aigo muganonde kurwa tingo nyara nkurwara lakini kurwa igasi county ya Kisii ekero okonyora ngomuntu nigo umugaka asirite akaenigwo bona abantu bachire batagite gutinduka rumobere ya gosira nga ekiagera nga kero kene mbaonere tukubure moboira nga batagite umugaka oyo aberabo mwachaka gutinduka rumuntu urarire you know that doesn't show respect nande kware bulinga ki yare ko banaye ayo gutinduka rogosayo kokora bandega what is that so let us have attendance yoko rendali chiko na walikira umuntu kero tabwati title deed ensure that ubule mugwa umbu yabule mbore were registered na ndembura sama kwa yabantu because we are all human neba nayo gusoko seri mukamu muronga bono mugako yukuri nga bono ndemire ine yotegete ebuli nga yare ko banga mukamu muro karari yasaka nero seri gutebunga bono genda usino mwano how will you feel so as the Bible says keri Matilda otagetengo korrenche buna sami kerengo kerio gumpimera karana korera such that you have again to carry good because we are all human and then to bwati kero muntu na bwate oburemere bwa yeah ayo na yense lakini aiga ase mangana aiga yichinde berogusi achire gesara mangana achire nguma ande ukunya kubolia gweto ngabantu bateme gwanchana abantu batigi kunya kuonereria abande nabo igo kunya kurwanira mangana aiga ya marimo na bono tukurigerera gazeti asenchira yo bwango mono kino kurige gazeti ya The Standard postio bwae nigibwate omosubati oyomo okorera nabo igo omobiso oyomo gusi omonyanyimbo yo nyarete gusiri obugimo bwae ase inseri ya Haiti asagotana pain of Haiti. Big loss. At 25, Naomi Samuel never thought she would be a widow after what they first thought was a career break for her husband turned into a nightmare when he succumbed to injuries during the controversial Haiti mission. Ase akabati miaka 25 yoka ono tigaire koba omatakano.
omusubati oyo nga nigo bakagirete ng'a kero kende kero omogakanyorire emiremo ase gose abeire gati ya baria bakogenda ase ensiri yaiti koene kio omorembe nigo bono erachikoba encheringia yokobakinia buna efamily korende nigo bono yabeta obororo bonene bagigaya omogaka oyo gosiria obogima gose omonyanyimba oyo gagosiria obogima bwaye kare ase ense eyo naende niga amanyekanete buna Samuel Katwai bono kero yaretire oborero ng'a omorugi oyo nero obekire ase obosio bwa egazeti iga ya The Standard ndoche ng'a nabakorera akegima naende etari ebicha yokobokia omokano oyo igora ase epage ya kane egazeti iga ya The Standard kero efamily ndoche ng'a enka yaye nebwate ekibagokwana igasi bagotana he was our only hope, says family of soldier killed in Haiti mission. Nere bweka babwate liso rienka eyo nigo bono ndoche ng'a batatu aiga bakomorera babwatete risakara ebicha yaye barigeretie bakorera nigo erengana yogoichana sana niga bwate emyaka 25 nga dreams cut short nga bono endoto yaye nigo yanyarete kubuturwa kare omoke ekegima engora enene guchase family eyo nabo igokero togenderete sam turanya gokorera abaria bonse barasenseri yaiti amasabo ekiagera teri nkiri getambukiro ekioro gose teri nchera engororo na gotigana nayo ase page ya kabere iga nebwate naro manganari yokuburoko borendi ase chinsemo chiri cha Tondonyang egotoka ime county ya Turkana ekiro bono obobe bogendete kwene kiwekera abantu gwetani 20 basiria magemabo egati yorobeberense ya Kenya na eri ya Ethiopia abaiga kurase county ya Turkana nigo bakorera ese bagotebanga serikali nigo yairire gika koenekia hose kubaikirania o morembe ase chinsemecho Tondonyang residents decry state inaction after deadly militia hit nigo batebiringe serikali yairire gikamono na ndese gotena massacre that people are unaccounted for n'abantu wetane 30 mparambanyikana ase bare kubwatekana n'obusagani obwo omugano yora ase page ya kabiri gazeti ne ya The Standard na kurwa chinsemo chiri cha ebunge ya Juja egotoka me county ya Kiambu egotebona Juja MP gets 500 Kenyan shillings bail in papers forgery case ekina kirike mubwateraneti kia amangana yogotatwara amasakara aikiranete nigo kigenderete sabona nyarte koyogwa anyare ko bwatoka chibese chire 500,000 ekero amangana yo agenderete kurigererwa na aiga tukurigereria nebwate aiga amugano bobo chana noro abasubati abaiga bamenyete ase street chichi town anane monese county gosomo chyo Nairobi ndiye watabana I sleep with one eye open to keep my baby safe kero kwa nyorenga abaiga bamenyete ase chipara chinsemo na ndi babwate abana bake nigo bono bago banyarete gusanga ni gazeti ya The Standard kero bagoteba igati ya makongwari bagwetera nerio kobwanga abana babo mbari safe ametekero bwato omwana nando komenyete paro tabwati obomenyo nigo ekoba akongo abana ngo ibubare abana nkogenda bare kwanyoranga basoana nigo ase bikundi bire bibe kose baswera mangana abuna bono chichokora chabairire bachire ko bana barabu kose bachiri konya koranda baetera mangana mange nga street mothers narrate sad tales of struggles they endure to raise children without a home. Netaba yako Matilda, you see, netaba issue ya bana yoka, you know, being a woman and on the streets pia it's very dangerous. Ukorara ubo tukobo ni mkwara. Nabe watabinga, netaba nga usino mwana, lakini ya una muntu musubati to be in the streets. Negen to kereka kong it's a challenge. Even men, let's say it's even men. Onde buensi utawa menyo utawa ya sokoro kanga. Nabawa kaka basacha barakuminga. Igon kare kwen kare je basacha barabu bari save apana. Pons pim bari save. Onde buensi utawa tinga asa kogenda magabo bote banga ninka yomba guchi. Nige kumobera ko. Yeah, sure. So nabe bwana retenga. We could have a way abantu abatoba accommodate especially the street mothers. Now what is so vulnerable egerenga at some point banyawari maybe asibara ko watraba no na bana by the way no na bana bake
You know, we have had some issues cha bana koni kwa bana ko koraki yango chega. Iko nobody is safe, but you are hoping in the near future to arrange maybe to accommodate these issues. Sam nanda bwesingane yiga yokobera para gusa abantu kotoka Sechi Street bamenye taroro umuchando ndi no lingagia abantu bane mbara ba genuine abantu mbara babwate chinka batamete kurwasi chinka cyabo abane mbare bare lazy bara aboro batagite babera aroro erinde basabirira umete kero kuri bune umuchio Nairobi gusa no nyayiga bosongo bari baraje Sechi Street tari bonsinga bachandegete ko bachandegete abantu mbara ignorant by the way. Yes, batagete gutumika ali bagaliri gusa ko erinde barolerwa mabera bakonywe lakini kwa nyaranga gusaba rero asabe mambi no tema kumurigerie njirora mukonye umuntu yagende na nyorere ngentaho kora imbatageti singe bana robo ngobori bwa street lakini honestly speaking abali batabwati chinka boikerano barabuno ko basabira guse no kogendera kurigia chinjera baranyare gukonyeka na page ya gatano iga ngo kwanirira mangana ya obochori usikiombe obochori ne chimbebe kia IEBC ekero umo deputy gose oyo romokonyi bo muraibe kiombe kyo manyekane tebona obedia akeitani anyalete gukwanira chibesa chiri chikaniri kwenekia ngaguse obochori bwa mwaka 2027 boikiranire polls agency 61 billion Kenyan shillings for 2027 elections, the most expensive yet. Some 61 billion chikutumika se obochori. 61 billion, it's I don't want to say whether it's a lot of money or whichever. Sengencho tomanye tinga kikiombe because tomanye tinga kiyo conduct emirimo yabo nabora nyore into madana bera nyare kan into Kenyans we are just seeing a figure of 61 billion tara nechi namba chinyinge but nyore ngana even they need even more than that because nago tabinga umaite omonto tabenga kwarure ga gwatabiri omonto nga Sam no arega mabwe studio kwa studio watabiri omonto nga Sam no are studio gabo omonto tabwatiri swali yakobori because naye kwarure no mate Sam nayo banyitaro lakini orukuruska ali abo ngai Sam no are omotenga no are studio no bara kuminga kikote na isi kokuru how comes bon intutoriska intutuma itinga ngikere mali nabora nyora nga it even needs more than 61 ichigo chikokonya nga voter korikia aba kichikura voter registration amangana kurigira amangana a technology kose ogotumeka ogochi computer na bintu byose biribira achikubwatira ni wase obochori na amangana egotebanga election materials buna wanochi ballot papers box everything byose na chionse chiko chikoba 61 billion and so for me I think voter registration echibwate a total amount ya 15 billion okweli ke okubwate kura weka because and of course maite bali bago tumeka kolikia nkonyora bale ngere yabo banyora sabuni koruo machines chiri bago tumia so me with the 61 billion I don't want either to sing it nyingo sichinke was the mighty operation si organize e concernero ne ringa ki tinda chichira chikoba chibesa chikerengo kirigoro mono nandekero kurigereria nga gwikira boniga chinse monjire chire 14 chibonete gutwara by elections across the country nande bono nga nigo ekiombe kikirigeti gutumia 490 million gwikira ni obochori obo okay 2027 will cost 61 billion obondo bowacha it will be more expensive esengenjo you know remember abantu bagende to comment for obvious reasons maybe a budget yeramente abantu bagende to comment technology na erongo nyako improve yere na baranyore ngabiri byatumekete last time na nyeko rige buna wakana na onye stima it's very expensive so I think let us sometimes accept change keregocha we can't ndo kotigara ali ngabono eboli chirichi atumekete last year either chipunguse wose chitigara ali and I commenta because of some obvious reasons. Mate Kenya, we are in a country that we like criticizing. School government school 15 billion. People will be like 15 billion. Are you saying? Sometimes let us understand things the way they are. Ekene naiga nelinga kichibese chekero chira chikobwatoko ose chira chikobe kwa se budget yo
chikole miremiri gwikirano chichigo kurumwa mete inere concern ya Kenya ikiagere kiro bakora figures chire chinene kwacha konyora nga baadaye chikando cha sokire na kieko ira Kenya batari kuigena figures wose chinambe chiga umugaro yiga bwe chibesa chikobwatokwa na gutigana nayo ndochenga umurai wike makirikia ODM na agendete gukora ibikaro na barai ao ro alikendete kurigiriria njira kiaranyare gutinenia uburai bwaya samatukale bosio na igaigo tabana ODM wins big in Senate as it gains control of 7 committees na ekiombe kionande ekiameke kia ODM iko kianyorire ribagali nena se Senate ekirabona nga abarai bali barase kiamekyo na banyorire ebirogo ebigose batenenete chi committee chinyinge ase ebunge ya Senate na aiga akero ikoro kienga ipage ya gatano na limo abarweire niko bagendete gucandika magega itinya gitari cyabanyene konyara gotigia gose gutenenia obotumiki bomuroberiori osha na boigo MPs demand Sakaja arrest over garbage row with power farm kero kuri yanga ekyombekeri kirigirete gose gitenerete chinguru umorero aiga sense ya Kenya gya Kenya Power kero ibike wachaka ankanyarete gose estima yanyarete kuborase omochio Nairobi ekyo yairete egari ya bwate ubi ekagendeka umura ase isiko yecha visi gose dikodas cia magacho a Kenya Power gose asali amanyekanete muna stima plaza ime ya Parkland se kutoka ase omochio Nairobi bononga ababunge niko bagechirie nengane yo kero baganetie omugavana bwe county ya Nairobi Musikesa Sakaja anyare kobwatwa igoro yengane yo mete keroro murai especially keroro mugavana the problems chabantu umuntu naburo school fees you always blame the governor kenna keba yani it's all about blame game okay lakini rende Nairobi is a capital city ya nkiaringi umete Parklands na asara vite okay lakini rende one of the things that abagawa negasi abenene wanene mono asomo chu Nairobi unajua Nairobi is a city county egali ne town igonga niwate egasi ya yenkongu especially ku manage ibintu na biriko manage traffic amangana garbage collection and everything lakini rende at this point I think Sakaja Nere should be knowing how to handle those issues because garbage yero paketoke bindombiro bire so immediate that someone lakini umete paketoke umuntu narotenenete engane yega naki abantu abagosigari ningo yete orders ekikoiro buchabo bicho bono gabona liswali gwe ngaki no nande ngali kiye bono inere bonte kutukwa emanyekane inki kiagerete pakaimoki getambukero ekyo na aiga Otenga Rigiji says is wiser now after Ruto betrayal Raila above Prime Minister ni gobono ndochenga Rigathi Gachagua agendete kumurangeria Raila Odinga nyare kogenda asensemo yae rinde babwaterane no cha kumwaira nga aise goswa gose nga umusikira Raila Odinga isikobwaterana Gachagua niko Gachagua akoteba nga era busakoba umurai wense bwango kubwaekera agendete gutikane serikali eso totebe nga Gachagua ranyora nga calculation chia yabwate nchirimbe kwa sababu isa kurigereria aba murayo yiga abora murayo wense Dr. William Ruto kerto renga sobo choribwa 2022 actually he got a big share for Mount Kenya and so for Gachagua feels like if Chirichia Raila iganyorte 6.9 whereas murayo wense akanyora 7.1 igarengeretinga andake 6.9 is if they are faithful again a moment bono chiri arusi chiri ya vegeta se basket yomorai achirusi gaiga na bokonyoranga Raila Obire because totebenga Raila only lacked the support of Mount Kenya konango maybe aumurai so calculation cheri nchirimbe according to his mathematics lakini rende maite this is a political country ni ground yako tegerera na ndini gakomotewe nga karwasi serikali ngo chande kore na inde bono maeterigiji bono he has invested a lot in Mount Kenya actually Mount Kenya oyechire sana juzi na renge Meru
no ko meru ari no konya batebanga moro chibuna togendrete ko obeira saa nyingi it's just within Mount Kenya egerenga okoranga no bo muboria tagete egerenga at some point egerba support their own candidate because of that betrayal he feels so according to chisabu chiae nande corona tebeteka iganande tigangirorire umuntu bono egora determine this egente kasi ego chigochi no morai Raila Odinga you cannot underrate Raila Odinga whether nare ballot usitayo is just a kingmaker na bwato mungso is a kingmaker whether nare ballot usitayo nare umuntu olio ora determining who will win na aigangu kwanirira mangana ya umurayo mukoro Uhuru Obasanjo na Desalegn nga negatia barai bari barachi korigereria kwanekia umurembe asinseri ya DR Congo na guska obosionga Ruto dishes out goodies during his coast tour nga asitaro yayo chasero gongorori ro coast nigo obono nga anyarire kukwana kosikoena na chira chukubangusa abantu borogongoro na tugukora ni gazeti ya The Standard egotebanga funding model yechucha Asset University nigo bonerete umuchando monene ekira borokiwa bagendete guchandika baria bagosoa Asset University nande bono nigo umubaro gwetania chiribuchi mibere waborokiwa bali banyara konyora grade C+ and above bagochwa Asset University bare stranded ikiagira serikali tira orokia ikirenga kiribwate anne mono ase amoroberiorie onio funding model ayunaro ari ase gazeti iga ya The Standard yerituko rero ya Daily Nation igaiga ase gazeti ya The Daily Nation they are still focusing on 61 billion IBC polls shocker. Now, the budget is 19 billion, more than the amount splashed in the 2022 elections, general elections. By the way, it is an addition of 19 billion. 19 billion. Lakini mugano yo asinchira yobo ikirano nabo kwenyora ase page ya kanene ya gatano. I said they have given an explanation on how that money was chibesicho. It's 19 billion, an addition of 19 billion. Chigendrete ko korwa egento ko ngachira chikotendo bochorbo chabwa 2027 but achiko very expensive as they have said mugano ino bakonyora ase page ya kanene ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation nindo chikage bicha ya IBC Chief Executive Officer oyokoro kwanganere Marjan Hussein Marjan oyue igaiga ogo eraigoro yechibesechu togusuka gocha ase page ya kabere ni gonga merger of parastatal leaves 700 children exposed ngayani bono inyirango muraibense nabwate umuroberio bokoreta chiparastatals nchiro chwente it feels like chibwate gasia yamo egere chinyara ko bachiko genda gose chiko ba chiko chigatuguterwa ichinde chikabekwamo igonga nchibwate repercussions chagaiga nabono tubwate 700,000 children exposed ndo chagaiga na bagoteba ase page ya kabere togusuka gocha ase page ya gatatu aliara manena ase gazeti ya The Daily Nation Brighton's body find reveals dark secrets of Makongo inyoranga gaiga umongwana na royo igokorwanganere Brighton onyare tukoba umubero ego gutuka igobono yasichinsemo chiricha makweni asakorukunga view of Makongo forest asinara tukorukanga Makongo forest bono na bondo chibabegete bicha oro bakoera renga ngaki ansemeye ekorokana igo nabokonyora ayonsi ase page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation igaiga bono no baireta ase page ya kane igoro yobo chorio boiga bakotebanga recruitment transfer and team building baserengera ire mbaireta ngaki chibase chiranya ko ba kirase nande mbatebatenga mbabwate chi deficit gose mbabwate amadeni abwente gwakana buna bono gwakwanire igoro yobo ya obachorio boke by election 14 regions 14 I think 490 million by elections asichinse moi kominainye echo chitabwatia barai bonega chitabwatia barai because
mbaro basirite obogima mbaro banyoreta appointments mbaro ba obochorwa tuguteritware buna bona archisa machano this time abwe bubenta kuirurwa so I think Nyansiongo ya narorio is it Nyamaya ni gasirite obogima bwae almost immediately so we wonder asebunalia do they ask kama gandira babuna bana bakobori ngotema bari kuburia lakini narora ngamba kwa kiri gitambukiro kyo murai bwi county ya Nyamira moskia mosinyaribo kubaremera chipara ekero bara usange birengerero nigo batebete nga nigo babira sobo kendu ikiagra tipo bwatyo umo MCA amatuka mange bono wakawa kiri gitambukiro kikiagra mbabwate muntu kuba wakilisha se nandu kuburi kwa bongo linga ki bare gochoreru gose bare kwegwa IEBC yonyendiri yale kubikwa mu wango nyare ko nyorero mu MCA amatuko nko erale bono. By the way Nande Matilda kwanginyweri this takes us back to Richi Korito. There are some things that tuwente kuligiringa who should be taking care of a place like that, maybe in terms of onyembara choro. Ekero una Nyansiongo laro obochori bwabete nga mpa bantu gututukana. Yes. Bueno, but I think Mugavana Onyamira I think has been taking care of a ward area because Nyansiongo. Oh yeah. I think nera konyore uno mu MCA sengenjo ngamba bwati mu MCA I think it has been a responsibility of mo governor na benge ekero mo abana batigere tintakara yeah no kero batigere the grandfather takes the charge so Governor Nyaribo being the father of Nyamira I think he has been taking care of that those words because ta kubatiga maite maga kemagenda ngabona numba maite mubwati mu MCA that's why that's why na para koranga ababekire gabu egere kinyara kubachiko bakonya because it's entirely in Nyamira tokusuka ko chibusia se gazeti ya gatano na Rimo Matilda Gachagua Mount Kenya offer to Raila triggers a storm. By the way nabo the standing chief opposition former deputy president ninjengora murokabo lakini bende as you can see from the things you can telling amaine asabona igonyo montonaro very strong kurusia serikali ya magoso no murayo yumukuru wense yure umo deputy president yure Geoffrey Rigathi Gachagua bono igabuna igoro twatebeteringa Raila igaro munyaruka nare gaiga kiro montari girenti because nama itengo munyaruka yonko muira ninyora matunda bono igara ilo dinga. That's why if you look at the way Rigathi Gachagua ako handle Raila squeeze it is in a very soft way. Tari njirelinga huyu mzee wa kitendawili taringa huyu mganga tumeka mitego iri bono ya State House igachi tokonyoranga ya mwire niri bono gakoranga takabegete mitego warade bono gakonya ukwana in a very soft way because na maitenga politically Raila na bwata relevance na bwata numbers nana na baro chinga ama NP if mwa chi amount Kenya omungwano yokore oirire so nakiye kogera akonya korigereria egere onya kumurangeri egere nga banyara ko bakokoro okubwatana Ruto defense reaching out the opposition eyere sepeji ya gatano na gatatu whereby nga umuraivinse umuske Dr. William Ruto akonya gotebalinde nga ingige kogera are the opposition ime government umate Matilda bantu mbare ba feeling tari demokrasia okuno gwita demokrasia when we don't have an opposition whereby an opposition leader no more events wa korega siamo igobone konyara kubanga checking igekole mazwa kwarore again to bone kibono ba feeling that's why the president is trying to explain why are to more events muske Raila Odinga egeranya ko bakumbwatisi asemermo aina rara manene asegaseti ya the Standard I mean the Daily Nation not the Standard ngo kolera pi the new twist to family conflict over Nyacha's vast business empire ikinege ntokere kotin and we don't want to speak about it ngo sana nonero gati abana uyo kabero murayo monene Simon Nyachae
eke igoro yokobagana inibo. Yes. Ibio it happens. Ngakinero the Moyes family, Kibaki's family. Those happens. Kero Montaro rasobo ikuwensonya tatigetia enchera maybe amali abanta kwa pashada. Lakini ingokana abande ingokana balenko genda bara against. Okonyora na bari gete will lakini abana aboka watu waro muchando. Yeah. Aina rara manena se gazeti ya The Daily Nation. Iko karo tupuenta ko otageto ko nyora mangi. Gore gazeti ya The Daily Nation. Na gazeti ya Taifa Leo ni bwate picha ya Rigathi Gachagua nere umusikia Raila Odinga kiragote bana ofa ya Gachagua kwa Raila. Amuomba Odinga avuke hadi upande wake badala ya kuungana na Ruto akiahidi kumpa urais bila jasho 2027. Ngabone yo erotari gochigwe chanda. Nigo arachi ko bumutirimbuko onye umusikia Raila Odinga kawancha kumubwa ko swasensemo yaye Gachagua. Ego tebanga Raila njo nikupe urais Gachagua mombi. Bueno, ya este page ya kabre gazeti ya Taifa Leo. Na boigo siasa ntindi egendete kwanekiwa ase county ya Meru page ya gatatu na page ya gatatu ngukwanirire umugavana uyo kabiro umugavana wa county ya Migori. Ego tebana Obado washtakiwa wenzake sasa kuita mashahidi 11 kuwatetea dhidi ya mauaji. Na niko pakendete kuria mashahidi abange erinde banyare gotema kubaigerera. Na ni wata mungana mangi nga rais asisitiza nia yake ni kuunganisha wa Kenya. Murai wense muske William Ruto nigagendete konya ko irorera gusigosingira buna engana yaye gusiganga yaye no kwenekinga aba Kenya banyari gocha amo page ya gatano gazeti ya Taifa Leo. Na umugano yukuro ase umurai uyo kabiro murai Simon Nyachae gotebana mvutano mpya wazuka kuhusu mali ya Nyachae. Nigo bono NKU igendete kutwara okongusanana nande ibyo nebina bire ase obose obwike gambiro tutaria kuche konya gukwanira. Na boigo nga mipaka ya kikoloni ndicho kiini cha mizozo bara Afrika. No manyetenga ebirengere limbire iganga nigo okobeko kwega kwa mipaka nga ense ya Kenya nige igitasegete ense ya buna abakoloni banyarite kubagana chinse chiro gose gochibeka buna chiri chabete colonized na aba British chiri chabe chiri chibwata mangana French amangana yunara kenderete koreta geitano ase igati ya Afrika. Iyi ni gazeti ya Taifa Leo egoteba igo na kagirete nga sam sinjo siasa ni nyingi nga zaidi ya 7,000 waofio kuwawa DRC tangu Januari. Uno mwako yu chagete nga bantu wetani 7,000 banyari osiria mbagimabo si enseri ya DR Congo. Eyu nengane ntindi na nene kiombe keria gekorigereria kose kiombe keri kioboraria kemanyikanete na Reuters na kio kianyarire gokorobo tukina kwena na oroboti oro. Kwikirabo ndotingana botukurigereria edondo. Okay, ase dondo yeri tukuria rero ndaye twende all the way from Chemamit kutoka Transmara. Transmara I think Narok County. Yes. Bono gaiga bagotebanga umaita bandu bari batakuganiretia maya. Nane kero bakorro guchandika one go bakwigubia. Bagotebanga ganga umusacho yomo oyo washangilia mjomba Kiherere aliponaswa peupe akirombeza demu wa jirani. Yani nga okoranga chiango njiro konyore chiri chintindi. Kwarere. Bono litukeli kero anyorekana na magoso yo konyorekana kale no sanyo yebwe munyaruka we jirani lakini okoranga na nyomete. Bono bakaranga na barabu it's their payback time. Omuntu ori omutindi kiramo machabeire nero kogorra abantu asekenyoro. Lakini bono gatoka nganero nyoriro na mpango wa kando. Bono koranga gaiga na bono chi bakachengira sana. Bakachengira sana. Bono naye kero bwata babisa kero bakora amabako nyorire na bako kasana batanga bono kwarade. Lakini nabego chiaba igo okonyanga nonye no morandia ebintu biri agotema gukani abantu bono kerago cha konyanga nabi ya mubwatire ande tari ogwanza by the way sam abokonyora omuntu
kose nonyoyo gutumika amariogo yo gotinde ago kane abantu kabisa lakini kwanyoranga nera achandite yes ya nabo lakini mbia umato monto ko gotumika amariogo yo gotindia gotebinga Matilda tigegentiki igotaringa igago agotebyo tigegero motigere ya namanyite ngegenteke nekibi ne lakini chinga kichinga konyora bakwebisa odo okonyora ngama gosa alindite gukurusi sama na inchini mata ayo lakini neli otanya kumumera okonyora ngakira omuntu no mogoso ali neli otanya kumumera kuse mutabwati evidence yake ayo naro aliasi chigazeti chiri tukoria rero ndoje chinseme chiga cha YouTube ntamara agotebanga ni okemwa makari aigare live na intwe Frederick Ogembo agotebanga anware me yo morobere chinsa cha bono mambia na boigo abande abange bono na Rafael Stas Muruka na boigo chinseme chiga cha Facebook Franklin Momanye Brian Kadi Prince na bande na Geoffrey Kebabe na Boniface Nguta no bare imeyo morobere Jairo Atsan na ni nkoro champia mono sana na bonsi bari bagende to panga na yo chaiga ase studio sam timani tigo se no kwa watekende kwa recommendera kira bono turacho so sense meri ya omogeni na kurigereria mangana yo bocheno tigankuganiria maya kira mugosoa no mogeni negera munyara kuba muko kwanera mangana yo bochen na bategereri na baligereri baito na baramunte bangambia mona sana sokorere bagari no go toligereria ngega especially asa magazeti njabano ngo gotigande egero gandira no muroberi mpaka lit kumibiri yankyo na nena liotra omerana asa magazeti bana mbebana sana mwanjo murigereria kende yakobera ime yo muroberio litkoria rero kuna konyena kumanyire to guchikorigereria amangana yo kurwaria bladder infections yani enchira eri ya mache mechanderie kuchi yatokea kurwaroro naki iranyare gukorwa ntuchiko mutwara mugeni anyare gutugareria ngane yo naboigo tumanye mechando kiuse marwire kiaya amanyekanite buna bladder infection igo tobosa gusuka ikiagirangwira na tori na yandi amange Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamuraba chikuya mandegere uzitosomya bamuraba chikuya mandegere Getemba Television ekionga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyogo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando